esel a la debutto ero un mu un diu e son poblple diu habbio pas mai fé en un poblle los homes er un marit pensaabo qu'a faire lo no mal de tal biaais que diu los bulguèt puni deci diguèt de faire tumba un brabo ramado que rajar yo pendent quarantejorors saque là un unfam bibiot sen deigu al 'ur pensabo qu'a tra trabalhará e prega lo seniu. Attiraet l'attenzione de l'eterne. A me la cal salba, di dio. Ero Nue e sa famille. Diu prenget lo noue entre quatre cells, e gli expliket la fa. Kelly calamassa los animals de la terre en parel, bastino barcasso e el, fario plore pende nu intense mai un mens voglio pas de che aquel homme bertius. Aquel homme, dura il traball, senza pausa de question, Se met sul c copp a far gas a bar grando e a arrecampar los animals. Sus tres fils e sa tres bèlos feios l’ajudon perde que los animals son una calre cantud del munde. Callò de curage per agafar a que l lo homenajarrio. Los animals èron salvacis. Se daixaben un pasfaire e apreni un forrço tens. Quand totes los animals foguèron embarats din l’co, la plejo se meè a ta tumba amb un forrzo ja mai bisto. Un vertadiè de lbi, urozument ja vi pas de vent, pas deèrs, pas de, de mari, ni mai de tramontano. mas acquò empachaabo pas que las beststiios avi un pau. Totos las b beststiios, an pèl, plummos, escaume ou autres. Tuta cò amabo, peulaabo qu caa carrejavo, jaupabo, ero l’infern pendent lo de lbi. Lo nouè e saili fazò lor possible per suportar aquelscrits mas aquel jour èro lo 10è jot del delubi e l’ateniu començanzaabo a passar loosco. Lai figlis arrestava un pas de plural. Los gojats ensajavon de pescar per manjar pas la salvagina. Ai un jat tuat l’unicocorn e l’ un fait manjar als altres. Se n’ha pas mai d’unicocorn sul tèro es la fate desfil del patriarco. Tot un còp, lo nuè a son cufle,s’èt a crida sa culèro contro los animals. Soi fils, sai èlo figlios,idiguèt que tot lo mond è posar ri sabut din la piccio to pesso d'rierèro sa crambo, per aben pazz, per a aver lo sienzi, per pude profitar daque lo mar grandasso e del bend din suspèlsa la pruvo de la barco. Cresio qu'èraò que, que buliò lo sen, lo bese apaimamat, tranquil, mas acò duret pas, aè calgut acusta, passat lo carjouus. E aquí, dos per dos, las b beststis pasèron de la piciuto crambo Pei, satuito, un tèron loròches. Pei, cad un din tr treèt de sacto, dins un ja, dins un traug, dins un ostal,rrit dins sa savvano natalo, lo leu,lanètz un um bram qu'es paurigabo totos las b beststis. E?’ saò? Que se pasó? qu’ sa que lo butz? Un puit piuladí sul tisio de sa garganto, un butz da sel. Es pas possible acou se pòt pas une no butz daousel jeu soi lo rei de l las bbèstiio de la savvano dièta qu' animal poderus mas cad c copp que dubrisiò la gulo lo piu la dis tornavo lo leu s'agaicio a brama en sa jan de trois pas saaboz de leus' fèno se trufa modèl aino butz comalo bas encata la djunglo toto vas embellinaá l'abido de la casillo. Van se s de se fa manjar per un cantaire de trio como tu. Laculè o monto al nas de la paure beststre. Pò di pas dem demorar i tal? Memba ob beze lo bièl nuè. E zel qu’a fai un no d deco, segur. E sul pic se mete marcho per l’endret un tè un arribat calques jor abans. Lo munt ararat. Alas, lo nuè e lo pas mai aquí. Un o mar moto que pregnoò lo sul lell. Diget che ero partito in Palestino. Lu simpatic animal la gaccezzena in en resent, en suscand kachelo di essere doloroso per l'orgul del leu. Lu leu si mette in cammino per Palestino. Traverso un espandido tan grande come la mar, ma ero pas daigo, ero de saple. Pauca ciapauc, lu leu sabanzo dinz'a zachelo saplo che las lagremo samagun. Marcho, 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 de longs juurs sem bese diigu, se susprèn de còtz a pregar lo dil des homesmes, perque trape son camí, perque trape d'igo, perque trape lo nuè. Al cap de onzeze jours de marcho, l'leon vejèt que la vegetacion habviu qu cambiat. Ero pas mai loè, bezio de palmiers, de tamarizos, ero content, ero lucicinene que l'igo ero paslenng. a bio razun. Bacchi di carabeno e bacchi laigo. L'urais des d'indar cabussedin lo aigo fregio e se buludet. a lengo desplegado, righet pluret, tutta quella mette istenz. De benio fat de beire tutta che lo aigo. D'un cop sa Si se sentisu gaitat, E Surtiget sa belo testo son pelle de laigo, su un pel ragulabo de tanto frescuro. A Agacheta es ququeèro Bem, un animal gros qu’abio ja bistus la barco grando lo gaitabo placidomen. qui se ostu tan gros mas que nados tan pla diguèt lo leu Su unui poputam del frimenil, qu’ a a piula a tal Re respondèt aquel estran animal. J agut un engano a la sortido e de l'arco e serqui lo nuè perque me turnem pui do butz de leu disle nuu. Beni me tu dis lui poupottam pensi quei a un engano tab a meu as bistmas a urejos son tutos pixunetos beu que calcu me las as panado Boli que lo nuè las me cambiè d'accordi ben a miu e ba qui los dusus animals capa paleesttino a pei calque juur de marcho arribon dins un país de vigno de mestre la vigno e lo si preè. I a viol lo nuè abasti lo temple de son divo oh nuè lo sono lu liu e li exppliò son problèmo de buz li puputam fa parier per sas aureioss pò di pares perbautres digèt lo nuè so pai magician tui lo leu te caltrapa l' sel ca un buz de leu e tu li puputam ja pas d'engano ni de bò son tas aureioss diutils a fa o pichotos que l’igo d' e pas dedi subens pascos siè avan lo de lbi las do pauros bestios èron desesperatos lo le un per sabibio pas un tan na cercaca l'ausèla bus de leu e li puputam de saber qu'aquestos pixotos aureios èron sèun per toto l la lababido li agradava un pas las strapabo ridicullos a l'arro li puputan se. La testo e la cuo bassos, cap al fiume, che sai lagremo se beir un pas. Luleu marcio a custa del, sen sabe che dir a sonamic, sen causa dire chi com da tutto a questo peno. Arribats al fiume sul pic, un ausel ben se pausa sul del gros animal. Era un gardo rio. li demando, perché pluros? Li puputam, perché masaureli son tutos picciunetos. Ei bergugno de se tan gros e dabe d’auurellos minusculos. Siòs Pascariu, lidis lo gardoriu,Timo taiman mu... tai tal que sis, Gros ambpiccho dos aureloss. Es tu se si avi d’auurellos grandos, serios e nnautro persoo. Un pauure bisculat li puputam dubris largo la buco en un forma de rizulet. Un buscarlo a ribèt e se pauzèt sul cap delipuputan se' a cridaEi a, a usit un aussel mas a bio pas un buz d'aussel o forrzo espaventus. o belu e un bus de leu digguètz lo leu de sa buz d’aussel. La buscarlo foguèt estabusido dauzi a aquel èlo b bestio piula. Sa pas spondèt a aquel animalbulaire Ei pas ja mai a usit un leu ne pas ja mai bis a pauk. Lo rei des animals se redrese de tuto sa nau tu e li puputam dittz: Mon amiche es lo leu, lo re de la sabana, serco lau è a grosso butz. Se l’as bist, non lu te caldire leu leu e partirem lo serca. Oh, hai bist un aniè de Terro que faz io paua a la saban tuto. Los animals que manjo, serps, clavetos, peis se seco, figis un tan piulo. Fa tres joors qu’a pas mangiat. Es tuta ganit pren paso que li a ribo lo leon sul pic torno plene curace e sius las explicos de la buscarlo davalo cap al sud per traar aquel'è miracleus se despacho que vol pas que lucas sabbut morisco a bandeffar l'esescambi cour per la saban las antilops la gach un pas est abusido de passe casados totes los animals qu'aquel care si es pa ruir gabo lo be un galoopa capa laè. Sen se traccia dels al cap d’un moment s’arresto per preno pulsado al pe d'un arber bel. eo girafo mangiavo lasvelhos de naut de l'arbre.s'agaccion lo un l'utre, Se scandallio un moment tu? Pei la grando bestio o le dit:Ei il'schino que me prusis, que pos faire per maidità? Lu leo sosco in briu e di di passar maszar po sus un esquino si b vols. Oh, bòi pla, mas se bezi un goeto de sang, demorara ma quel bresiadis per tu jourur. Co si sabes per ma butz? Mas la sabana tutto ho bas sap. Alaru per de que me fai da aquel lo persiiu? Poòt pas faire de mal, de te remembra de que son tas prioritats. A tal? L'u fa fagget patomineto per grattar la giraffa. N'en profitet per i demanda se abbio ausilarnè de tero. Ero, hier, si arrivo di un flume che va pas la mar, di get la giraffa, d'un aire de d'indebinaire. Capa al sud, en caro. E l'u léu detourna a corre, ignorando la canciero, la femme e la set. A la lungo, arribe sul arrivo di un flume che sabbio pas a nabo a la mar o pas. Er pas un fume en realitat Er un delto interviu Mas aò lo sabilo pas en caro Er un paisatge meravillus y bio mantunos e iscloòrzo vegetatius e un fum d'animals de to os menos Se creziu al paradis Deci diguèt de se bar din a que lo aigo tan bluso E ben un impupotam que l’agaxo Es tu interogo lo leu El liuputan de Baalá se un res capita lo leu compren qu'aque lo bestio es pas tunamic de ce but se'n va a la recerca de son ausè fazio mal lo caro los animals se'alluñavon a son passage lo leon rond deeja vos sen gust per res, las gazeèlos, los nus, los zèbres, toutt aquel los casillos e diio pare mai s'apèno lo nou ricio de talbiaais qu un cucudril mai delicat, mai sensible cautres ca s'asserco per lo consulat. Tenro man li ditz: Pòdi faire qui camp pert ajudà? Me semlos desesperat. Ha ausit, ma butz soi la risado de la djunglo. Tus las animalsm se truifon deu, se trapi pas lau selque bramo, pòdim me fòrbandus un un islo deserto, l loure des animals. D uno fièero a cantar per los eans a faire rire lo mund de laremomos grossosrajabunds de susèls. lo cucudril fuuèt corfundit per aquesto penno immenso. Ei un ideu dièta que lo mirtivu bestio lo scala a consulta l’anncian, s’inclusen din latciu e va qui. Lo leu e lo le cucudril caminan en sems cap a l’indret que viu aquel bièl animal. Ero un bièl cucudril que viviu de la ca que li portava los jubes cucudrillus en esescambi decuncells. Quan bejèt e aiguèt lo leu comprendèt suppic la fa I diguèt: «'ou è que ceru Es pas lenc. Lei a usit aqueste matí. Es pa rugo totos las b beststiios. Es desesperat tabè. <es> at amagadis un bartas a costat de matcito. Lu leun en petto de joio sentenz un martiiri se cabà, lo bièl cucudril dièt en caro, qu quand l’ura strapat, caldra per far l’esescambi de butz que lus sel dinre din tab buco e que brame pla fort. E a l'ro, se la spas mangiat, sortirá amb sa butz proppri e tu auras taèlo buz de leu. Massa. Manjos de manjos l'argni e deèro garás tab bòz ridicul lofens a ta mort. Lo leu, conscient’quel risc se meten camí a mi un amic loco cudril. L’u lèu aiguèron lo rugiment de l'ausèl. Aò lo fa plar, sem paz lec, diguèt lo leu. E qui, darè un bar tas, bes un aquel ausèl tan cercat. Loleu se presentò. e li prepause di fare scambi sul cop. L'arnie de terro n'en crezio passa zaurreios dausel apre tutto quel patimen, anabo tornabe sa pulido bus d'arnie. Dentro din lagulo grandasso, penden che l'ulleu se concentrabo e pas fa, tamparei i pas lagulo e pas fa, e pas fa. Lausel a Fisenzo e a banzo fiero de la lagulo. E buto son bramas an enfat tremula las am amidlos a l'ro se despaxo de torna de fòro de l lagulo del leu qu'èro a se tampa l'usè e lo leon se fan facio e d'un c copp buton lor bramadis cad un riconeis un crit e gajouses uses bir un dans un canton lo le un plamesèjo tois los que l'judá tuto aque lo solidariitat entre los animals. Atal cad un torno prene al corso desabido, de renna sul la sabano e l'ausel de l'ulate già e più l'alt can melodioso.